He rā whakangungu i te tini ngerongero o ngā rangatahi ki ngā hua o te hākinakina. Koira te iho matua o te kaupapa i whakatūria ai e Albie Pryor i ngā tau o mua nei. Heoi ko te māharahara nui o te wā, ko te paroparo haeretanga o te pūtea. Tangi ana te whio, tukituki ana ngā manawa. Kei te tino harikoa nā tamariki, ā, he koa i whakamahia e mātou nā hākinakina rerekē i tēnei, i tēnei tau. Ko te pūtea whāngai i ēnei mahi tākaro i ahu mai i te Tohu Tākaro o Aotearoa Charitable Trust. Ko te kaupapa o nā mahi hākinakina i konei ko te Top Town. Kātahi nā ngā kēmu uaua rawa ko ēnei. He harihari katoa te āhua o tēnei kēmu, engari he akonga nui kei roto. Kua 15 tau tēnei rā e tū ana ki ngā tōpito katoa o te motu. I roto i aua tau kua hua mai wētehi whetu hākinakina e tākaro ana i wā rātou tākaro ki ngā whīra o te ao. Inā me noho mataara i roto i ēnei mahi kia kore ai e tāpepe. Kia mōhio ana rātou he aha ngā tūmomo whanonga me whai koe kia tae atu ki ērā taumata. It might be Zac Guildford playing for the All Blacks tomorrow. Those are the ones they aspire to, so we're encouraging that through this day. Engari haere ana ngā tau, mimiti hoki ana te pūtea. I nā tau kua mahue ake 16 nā kura i konei. Nāianei kua iti haere nā, he kore moni tonu pea i tēnei tau hei whakahaere kia uru mai ētahi atu. Nā Albert Pryor te wawata kia whai pūkenga hākinakina ngā rangatahi. Te āhua nei kei te ora tērā whakaaro. Kei te pīrangi ahau ki te tākaro mō Aotearoa. He aha te mate o te whakaaro pērā ina he 2 tau noa mai ngā tākaro o te ipu whutupaoro o te ao ki runga i a tātou? Raiha Johns, Te Karere. Kia noho tonu tātou ki te papa tākaro, te ao hākinakina rānei me Tūmamao Harawira tēnā koe e Tū. Kia ora Scotty. Whutupōro, kapa Ōpango ki a Ingarangi a ēnei rangi whakatā, ko wai katoa, homai tō matapae. Tāku e matapaetia ana ko te kapa Ōpango tonu tērā, ka wikitōria. He aha ai? I runga anō i ngā āhuatanga ka kitea i te wiki pahemo i waenganui i te tukinga a Ingarangi me te whenua o Argentina, kāre tino pērā rawa te pai, te pakari o te kapa Ingarangi. Kai te pērā tonu ngā kōrero mō te kapa Ōpango, engari kua hou mai me kī ngā te tīma tuatahi ki roto i tēnei tēhi, ā, kāhore e kore ka, ka tū pakari te kapa Ōpango. Me te aha, tokomaha ngā Māori kei roto i te kapa, te nuinga o rātou kei runga i te pae whakahirihiri pērā i a Aled de Melmonts mā, engari mea pai tonu tērā, nē rā? Ā, he pai tēnā mō te haka, Hāunga anō ko te haka auare ake. Me kī, ko tāku e tino mīharo ana, whakamīharo ana i tērā wiki ko te tokomaha o ngā kanohi Māori kei roto i te kapa e tākaro ana ki a Itāria. Engari ko te kapa tuarua tērā. Ia, ko te kapa tuarua tēnā. Nō reira, he kitenga pai tēnei te tokomaha o ngā tāngata Māori kei roto i te kapa. He mea pai Ā tēnā mō te kapa Ōpango. Whana poikiri e hoa, Wīwī me Airani, kei te tāpetupetu ngā taha e rua i runga anō i te te tākaro i tākarohia e rāua i te ata nei me te piro, he ai ki ngā kōrero nā te ringa kē o Thierry Henry i toa ai a Wīwī. Pēhea ō whakaaro? Me tū anō tērā tākaro? E kāo. I runga anō i te mea i te āhuatanga ka kitea i roto i tēnei kēmu te whana poikiri, hoki ake rā ngā mahara ki te tētahi o ngā kapu whutuporo o te ao, me, me tērā kaitākaro rongonui rawa atu a, a Diego Maradona, me, me, me tana ringa i, i whakawhiwhia ki tētahi piro. Nō reira, ki a au nei, kia kaua e, e, e tākaro anōtia tēnei kēmu, Ā, koinā te āhua o te whana poikiri, kia kaua e tākaro anō. Nā, i au i Turkey ka tae mai te kōrero mō Steve Price, me te whakaaro o te kapa Tama Toa kia panaia a ia ki waho hei kaihautu i te kapa. Pēhea ō whakaaro? Kua roa au hiahia ana ki te pātai i taua pātai ki a koe, nā te mea ko koe te tino apataki o taua kapa. E tika ana tērā whakatau kia panaia a Steve Price hei kaihautu? Ehara i te mea kua panaia ki waho. Ā, kua mōhio kē tātou, kotahi Tau noa iho kei te toi mō tō tātou maunga whakahī me kī. Nō reira, he wā pai tēnei kia uru atu tētahi mea hou ki roto i taua tūnga me taua pōtae, me te mea anō hoki kei konei tonu a Steve Price ki te akiaki, ki te ārahi i a Simon Mannering. Hoi anō, tāku e mea ana, kāre au e whakaae ana ki a Simon Mannering hei kāpene o te kapa. Tāku kē ko Lance Hohaia kia riro i a ia te kāpene, āe. Whakatau nui tērā e hoa. Kia ora rā, Tūmamao, pai te korero ki a koe. Kia ora.